Рамазан ай гетген заманда артындагъы алты да гюнюню оразасын тутмакъ да суннат дагъы. Сиз алдагъы насигьатларда англагъансыз, эшитгенсиз. Шуну бир дагъы керен такрарлап турмайым, эсигизге салмакълыкъ болса тюгюл эсе. Шу арада, шу гюнлени ичинде, сиз де билеген кюйде, къардашлар, жюнгютейли къызъяшгъа, 1 йыл да 1 ай болагъан Аминат деген къызъяшгъа Жюнгютей жамаатдан жыйылып акъча къол узатылды, юртну ичинде айланып. Шу ишде ортакъчылыкъ этгенлеге шо Сурия учитель, шу Гюрендеги Солтандан алгъанбыз шо. Дёрт къызардашы бар олар. Ва шу яшны атасы Азамат, анасы Гюлмира, шулар баракалла билдире оьзлени атындан жамаатгъа. Къатынгиши чыгъып шунда сёйлемеге арив тюгюл, Гьюсейин-гьажи, айтарсыз деп айтып тилеген эди. Аллагь къабул этсин шу гюнлени ичинде этилген садагъаланы. Гьатта Франциядан гелгенлер де хантав турмады. Онда да жыйып акъчалар йиберди. Ишде бир 500 минг манатдан къолай акъча шуланы къолунда бардыр деп эсиме геле шу ишге жыйылгъан. Юртну ичинде шугъар 400 минг манатлар акъча жыйылды, къардаш. Шо къайгъыны биз пайладыкъ, финансовый отношение алгъан заманда биревге къоюп къоймай. Гьар ким болагъанын этди, бирлер айланды, бирлер берди дегенлей акъчалар, садагъалар этди. Биз де имам болуп, межит болуп, шогъар шо акъчаны жыйгъандан къайры да хантав да турмадыкъ. Бугюн шо къызъяш Москвада лап айтылгъан, путин ачгъан Рогачёва деген клиникада. Тюнегюн, бугюн, эки де гюн шогъар лечение этилинип тура. Сизин, бизин себебибизден. Шогъар шу гюнлерде, уллу гюнлерде шунда гелип, Дагъыстанда къаршы болуп, шогъар квота, гьукумат ягъындан операциялагъа акъча береген, нетеген адамгъа ёлугъуп, лично мен оьзюм как имам, шону оьзлер танглагъан лап яхшы клиникагъа да йиберип, шо квота булан гьукумат оплатасын этеген кюйде этгенбиз. Аллагьгъа макътав, шулай результатлары бар. Шондан къайры да заграницагъа чыгъып гетме тарыкъ болса да, 3 гюнню ичинде шолагъа загранпаспорт, бугюн шолар загранпаспорт алмагъа тарыкъ. Шулай бизден болагъан гьаракат этгенбиз. Инсанлар биз, къуллар биз, Аллагьу Тааланы зайы, бары да затдан артыкъ огъар Аллагьу Тааланы себеби болгъан. Шу саялы шунда жыйылгъан уллу жамаат бар, гелген кёп къонакълар да бар. Къонакъланы дуасына Аллагьу Таала жавап бере деп бола. Гьелиден гелген къонакъ бар. Къурдашларым, ёлдашларым, гьажи ёлдашларыбыз бар. Магьаммат деген. Шу Аминат деген 1 йыллыкъ къызъяш бар, операциягъа гетген, шогъар бир дуа этигиз, амин этигиз. Аллагьумма амин. Булагъа да себебин Аллагьу Таала къаршы этсин, я Аллагь. Сююнюп, къуванып къайтмагъа Аллагьу Таала тавфикъ этсин. Булар йимик больницаларда, къыйынлы ерлерде, тарчыкълыкъгъа тюшюп турагъан ер юзюндеги бары да аврувдан авруйгъан бусурман дин къардашларыбызгъа да Аллагьу Таала себебин къаршы этсин, тарчыкълыкълардан къутгъарсын, юреклерин шат этсин, я Аллагь. Иман-динин артдырып, савлукъ булан яшамагъа олагъа да, бизге де Аллагьу Таала тавфикъ этсин, я Аллагь. Шу алты да гюнню оразасы, къардашлар, суннатдыр, къатты суннатдыр шаввал айны оразасын тутмакъ. Рамазан айгъа ювукъ этип, арасын бёлмей тутмакъ дагъы да артыкъдыр. Нияты да шону шулай боладыр: мен ният этдим Рамазан айны артындан иертип, ай, табиъ этип, дагъы шу шаввал айны оразасын тутмагъа суннат, Аллагьу акбар деп айтып, шулай ният этилинип тутуладыр алты да гюнню оразасы. Гьар гюн арт-артындан тутмагъа къыйналагъан адам савлай айны бёлюп-бёлюп, уьч гюн къоюп, дёртюнчю гюн, эки гюн къоюп, уьчюнчю гюн, яланып, яланып тутмагъа да ярайдыр. Нечик алай да савабы, алты да гюнню савабы толу кюйде о адамгъа боладыр, савлай айны ичине пайлап тутса да. Амма ювукъ этип Рамазан айгъа арт-артындан тутгъан чакъы дагъы да савабы артадыр уьстевюне. Ювукъ этмакълыкъ саялы, арт-артындан тутмакълыкъ саялы. Гьали шо арада Рамазан ай булан байлавлу бир-эки дагъы йыллагъа хантав болуп къойма ярамайгъан масъалалар бар, шону гьакъында эсгерейим. Гьали шо Рамазан айны ичинде бир себепден оразасын ачып къойгъан буса гиши, шону гелеген Рамазан ай болгъунчагъа тез-тез тёлеп тайып къалмагъа тарыкъ. Шу гюнлени ичинде тёлеп къойса, дагъы да артыкъдыр, Шаввал айны ичине раслангъангъа гёре, ниятына гёре, иншааллагь, Аллагьу Таала савабын артдырар. Намазы къалгъан къатынгиши буса шу гюнлени ичинде намазны, биз билебиз, намазны къатынгиши тёлемей, амма шу гюнлени ичинде намазы къалгъан заманда ораза тутма ярамай эди къатынгишиге. Шу гьали Рамазан ай гетген заманда, оьзю де тазаланып, намаз да къылагъан болгъан заманда, узакъ къоймайлы, шо оразаланы тёлеп тутмагъа герекдир. Мен ният этдим шу Рамазан айда тутулмай къалгъан оразаларымны тёлеп тутмагъа, фарз, Аллагьу акбар деп ният да этип, нече гюн къалгъан буса, шонча гюн тёлемеге борчдур къатынгишиге. Гелеген йыл Рамазан ай болгъунча тёлеп къоймагъа яхшыдыр. Къурсагъында яшы булангъы къатынгиши, яда буса яшны эмдиреген къатынгиши, шу эки де себепден ораза тутма болмады буса, оьзюне зарал бола эди, мисал учун, яшгъа токътагъан къатынгиши, яда буса ичиреген яшына зарал болмай, янгыз оьзюне зарал бола эди. Нечик, мисал учун, оьзюню къаны аз бола, давлениясы тюше, башы айлана, ораза тутуп болмай, яшгъа бир зарал да ёкъ. Янгыз шу зат учун ачгъан буса оразаны, гелеген йыл болгъунчагъа тёлеп къойса, битип къала. Амма яш да къошулгъан буса шу ишге, мисал учун, къурсагъындагъы яшгъа да зарал бола эди, яда буса ичиреген яшгъа сютю болмай къала эди къатынгишини. Шу себепде яш да бар буса, оьзю булан бирликде, яда айрыча яшгъа зарал бола эди буса, шо заманда шо тёлев де шо къатынгишини ичинден. Шону тёлемесе де ярамай. Уьстевюне 600 грамм шулай гьар къойгъан гюнюне бир къошувуч будайны да чыгъармагъа герек, кафараты деп айтып, ният этип. Бу оразаны бу къатынгиши, мисал учун, яшгъа токътагъан гиши, къатынгиши, яш гётерген, яш тапма турагъан, къачан тёлежек деп сорасагъыз, мисал учун, яшдан къутулгъан заманда бир йыл, эки йылгъа ерли яшны ичире. Ичирмеге онгайы бар къатынлар, сютю болагъан. Шариатда уят ёкъ, айтмаса, тангала елкебизден бизин де тута, забаният малайиклер, борч оланы уьстюнде де къала. О себепли баян этип айтаман. Мисал учун, шу зат къатынгишини эки йыл, уьч йылгъа ерли ери. Мисал учун, яшгъа токътамакълыгъы 9 ай. Мундан къутулгъан сонг ичирегени 2 ай, 2 йыл булан, гьасили калам, 3 йыллар шо шулай къалып къала. Ораза тутуп болмай. Шу заманны ичинде тёле деп айтмай шариат огъар. Неге? Бир ичире, бир яшны гётерген, шу себеби, оьзюню не зат саялтын ораза тутуп болмайгъан себеп тайгъандан сонг тёлежек. Мисал учун, яшдан да къутулгъан заманда, ичиреген де токътагъан заманда, 2 йыл, 3 йыл гетип, шо заман тёлемеге башлай шо оразаны. Шо тёлемеге башлагъан заманда шондан башлап тёлеп къойса къутула, янгыз оьзюне зарал бола деп ачгъан эди буса. Яшгъа да зарал бола деп ачгъан эди буса, уьстевюне бир къошувуч будай да чыгъаражакъ, шо къалгъан гьар гюнюне бир къошувуч. Кёбюсю гьалда, адатгъа гёре, практикагъа гёре, докторланы айтывуна гёре, медицинский, яшгъа зарал болмай, янгыз анагъа, къурсакъдагъы анагъа зарал болуп къалып, къурсакъдагъы яшгъа зарал болмай деп оьтмей бу. О саялы шону гьар бир яшгъа токътагъан къатынгиши де, яш гётерген къурсакъда, гьар бир ичиреген, эмдиреген къатынгиши де шо оразаны тутмакълыгъы булан бирче кафарат будайын чыгъарып юрюсе, артыкъ болажакъ ва яхшы болажакъ. Борчларындан къутулмакъ учун. Авруйгъан адам не этежек? Авруду Рамазан айда, оразаны ачды бир гюнде, эки гюнде, уьч гюнде, беш гюнде. Гьали Рамазан ай гетди, къолай болду, тёлеп къояжакъ. Мен ният этдим шу Рамазан айда тутуп болмай къалгъан оразамны тёлеп тутмагъа, фарз, Аллагьу акбар деп тёлеп къояжакъ. Нече гюнню йибердим буса, шонча гюнню тёлеп къояжакъ. Сапаргъа чыгъып гетген адам да шо сапарында оразаны тутмакъ артыкъ эди. Амма бек гюч бола буса, сапарда бек гюч бола эди буса, гьатта оьзюню баргъан шо ериндеги мурадын гьасил этип болмайгъан кюйде, шо кюйде гюч болагъан кюйде де буса, шо оразаны шариат енгиллик бере эди шогъар ачмагъа. Шолай ачылгъан оразасы бар эди буса да, шогъар гюнагь болмай. Шо да, муна гьали Рамазан ай гетген заманда биринчи онгай булан шо оразаны ният этип тёлеп къояжакъ. Шу эки де тайпа адамлар сапаргъа чыкъмакъ себепли, яда башгъа себепли, яда аврув себепли, оразаны гелеген йыл Рамазан ай болгъунчагъа Аллагьу Таала оьзюне онгай да берип, сав да болуп, къутулуп сапарындан да тёлемей къойса, шу заманында Аллагь берген мюгьлет булан тёлемей, вакътисин оьтгерди деп, шариат шогъар бир йыл гетген заманда бирдагъы Рамазан ай гирме къойду буса, шо тёлев де оьзюню бойнуна къалгъан кюйде, уьстевюне бир къошувуч будай, 600 грамм будайны шариат булан бир пакъыргъа, мискинге бермеге гёрсете, борч эте. Бу саялы, къардашларым, шу Рамазан айны ичинде нагагь ачылгъан оразалар бар эди буса, шоланы гелеген йылгъа ерли къоймай, я яшайбыз, я яшамайбыз. О борч магъа берген. Мени уьстюме Аллагьу Таала салгъан борч. Ону вакътисинде мен тёлемесем, Аллагь ягъындан къутулмагъа болмай. Шоланы вакътисинде къутулуп, тёлеп, Аллагь салгъан бары да борчланы, намаз йимик, ораза йимик, закат йимик, бары да борчланы вакътисинде тёлеп, къутулуп, Аллагьны алдына баргъан заманда Аллагьу Таала рагьмусу булан къарап къаршылайгъан къуллардан магъа да, сизге де, савлай Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам умматына